Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasambahan para buangan katangah kadi parenei. Stan rajome kabarundiang sapatah stan rajome. Laluan lah tuan. Sabalun buah perundiangan nambotibukan kehadapan stan rajome. Adek kita berundiang di hadapan nini jo mama. Saratu angku jo tuangku nan duduk di atas rumah nangku. Rela jo mah amba minta pada beliau. Sama-sama tuan. Apapun nang kajadi buah perundiang diambo teranta kabake setara jo ame. Panjang bakari singkik bapakai basingkik-singkik tibono jo ame. Rancak singkik tuan. Ba aka singkiknya. Kok batang iyolah sama kita kabuang. Rantiang lah sama kita sisia. Ba adi tungguan ang batunih bapucuk mudo. Ba daun labik babuah ranun. Ambiak buah buka laisi. Kilik baliong alah ke kaki, kilik camin alah ke muku. Ditantang para buang nang katangah. Minta diperenai kabake niniak jo mama 100 sialik nang belingkaran duduk. Kok kandak nak dibari, pinta nak dipelakuan ngustanda jami. Lah sampai tuan menindiang. Alah setara jami. Apapun nang kejadi buah perundiang di tuan teranta kabake hambo. Panjang bakari singkik bapakai basingkik-singkik tibono bake hambo. Ba aka singkiknya. Kok batang iyolah sama kita kabuang. Rantiang lah sama kita sisia. Ba adi tunggu anam betunih bapucuk mudo. Ba daun labik babuah ranun ambiak buah buka laisi. Kilik baliong alah ke kaki, kilik camin alah ke muku. Ditantang para buang nang katangah. Minta diperenai dipakai niniak jo mama. 100 sialik nan duduk di tengah rumah nangku. Kambai itu bana lalu na tuan. Ayo bana rajo meh. Sepanjang perundiang tuan nan teranta kabake hambo. Allah diadai nambah pakai, Allah dicupak nambah isi. Sungguh pun diadai nambah pakai dicupak nambah isi. Karena kita duduk di hadapan niniak jo mama. 100 sialik nambah lingkaran duduk. Di bawah perundiang tuan tu nyemu pakai menjepuk yang ke buah barino. Ladi kena adai kata nak betul tuan. Lah sampai rencana jomeh. Alah tuan. Sepanjang perundiang nambon nan teranta kebetulan jomeh. Di kita na bodo adang betunggalan kok bana lagi rasa sapai. Paham lah rasa sokua. Tapi lama siriah lega acara no, lama kato balaga bunyi. Naraju ketemu pakat nambana ketu bayu. Di bawah perundiang nambo tu jemu pakai menjepuk yang ke buah barino. Liding ra adat ketu nambat tun bantu bana lalu jameh. Nah ya bana tuan. Samulo ketu dianta ke tengah bari berkisah kena ringan, jauh berkisah kena nampiang. Bawalah dia jameh ketu jemu pakai sipat menanti mbo jameh. Tabalah rimbo nang kembuturi jalan panjang labuh baliku 10 koto jalan basimpang. Jalan panjang nang kembuturi telalai ambo mengembalikan sifat sabar tuan pakai. Sekira-kira tuan jomeh. Kembali no dari sialik kasih pangka. Tuan, perundiang kembali tuan. Sabitlah jomeh. Ba adarin sabantaku perundiang tuan lah diambo babawa duduk mengong. Tagak mencalik kabake nini jo mama 100 sialik na balingkaran duduk. Kok kabuki lambo dakikan kelurah lambo turuni. Kabuki dapat anginan sajuk kelurah dapat ayanan janiah. Dari beliau manta kabake ambo, di ambo manta sampai kabake tuan. Alah bana ke dianta. Bana sekali jo ame. Antana di ambo kabake tuan. Tentang kandak silang nambah pangka karajo nambah pokok. Biasa kandak babari. Pinta apa lakuan. Ba adik rumah ke bujong bapangka. Ayo sama-sama jangan pangka ke tuan. Alah sampai tan jo ame. Allah tuan. Ba ada rina sabantaku perundiang nambol jamih bawa kata jembo pakat bana jo bayo. Kadapan niniak mama 100 sialik nambah lingkaran duduk. Tapi lah bana sapai batamu paham sauku dari beliau manta ke jamih manta sampai ke baki ambo. Antana de jamih ke baki ambo. Tentang kandak silang nambah pangka karajo nambah pokok di perabuan nang katangah. Kok kandak babari pinta apa lakuan. Ba dek rumah ke bojong bapangka yo sama-sama jangan pangka mantum bana buah hari na jame. Nah ya bana tuan. Anda de jame. Kandak kuliah.
Pinta balaku hati sanang pikiran baik di keminan pangka. Anak puyuh di tepi hutan kakinya raja kadunya. Ambil ayah basuh tangan je bismillah semua kita mulai jame. Ayo sama-sama tuan.